All India Radio Kohima. Tenapu ngaolan manduk tungbo phanang. Awang ngaolan ni kenyu. Chief Minister Neiphiu Rio state sorkali person with disabilities pheipu landa wongnang atamlak sa janyangpu jamjan e. Third Nagaland Film Festival Hornbill Edition a Kohima me kong wangnang. The Consul General of Germany Kolkata Manfred Oster a Nagaland Literature Festival awangpa edition chawatam. Ngaolan khui chaitam nang. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio menyih International Day of Person with Disabilities nyih me state sorkali a person with disabilities, PWDs landa wongnang atamlak ane khungtam me iman moilan ne meitam yahne tamlak jingne iman-e opposition ne nganglak she i. Tüonyih Deputy Chief Minister Y Patton a pümdam me yewang yengoipu pheipu kahtalante wongpong ne mengpu hipak me jamlak jingne iman-e okkesangpu te yino ne pone yahlak, iman-e jam phongpu shinge yahlak ane iman rights pha tamlak a teman toishao she taitao ne tam. Hüyange President Ram Nath Kovind a pümdam me yewang yengoipu kahtalante wongnang atamlak jingne toimei lingpu kahtalante International Day of Person with Disabilities nyih me New Delhi me National Awards pha tam. Prime Minister Narendra Modi ipu a India kahtoknyu te sha-apu hipak shokonapu mong me technology hijikema innovation linge ngai okpu hao oke ngohnang. I ipu a Digital India phang me transformational initiative lan-e sorkali yoiye jonpu me innovative fintech solution tepu taphan app-e ngohnang. Modi video conferencing me Infinity Forum inaugurate ne mengpu taitam me ngaoyangki. Fintech wongpong ne mengpu jeng me ngaowante Modi ipu a country me fintech me yonge hipak ümei ngohnang ane sha-a fintech initiative lan-a fintech revolution ane üne linge ngailak hipak ja ngohnang. Iye ipu a country mepu nyupu kahta lep ipu shehingken me wongnange tamlak hatüo oklak jingne tao leije lingpu revolution-e jamkelak. Fintech a shongnyu peli income, investment, insurance hei institutional credit lan me jenge ngohnang. Prime Minister ipu a India jing digital public infrastructure solution a kahtoknyu nopu mepu kahtalan üyin shemei she ngai oklak. Third Nagaland Film Festival Hornbill Edition a Kohima me ükongwange ngohnang. Tüo nyih lüm taitam me IPR Department a Ministry of Information and Broadcasting, National Film Development Corporations of India, Film Facilitation Office hei Film Associations of Nagaland lan phei jamyange shengpu ngohnang. Nyüo ep taitam me ngaowante Nagaland Chief Secretary J Alam-e ipu a kahtalante linglak toishao pha tamlak jingne tourism sector tokphei te film industry me wongnang ngohnang. I ipu a film a kahtalan üyin me yonge wongpong mengpu meitam jonnang. Ünyei ne ngaoman-e ngao wangpu hipak me Alam-e ipu a film a ünok phe mepu kahtalante ngoiye ponglak jingne theatre, cinema sahama yejepa hüpoi internet platform me-o oknang. Alam-e ipu a Nagaland me hüngao pheipu kahtalan mawe ngohnang üne Bollywood hei ülaolan me tewa toimei linge ngohnang. Iye ipu a hatüo kih-e film lingpulan-e North Eastern States lante iman müksa-e ngohnang. Film industry a yonge khao yonge ngaiye ngohnang she iwante Alam-e ipu a kahtalan-e iman yoi pungao films lan lingyange social media platform me hanne üne ma-apulan-a hipak shokono naopu mong me international celebrities lan üne menge ngohnang. Iye ipu a teman a lanyik mongmeipu jinja me ngohnang. Hatüo me mapu lan jingne hipak ümei mawe tane ngohnang. Hüpoi shangshih ja teman-e hatüowa hangke nameno-e jonlak hatüo hei ngohnang. Nagaland Literature Festival jing üwangpa edition a menyih RCEMPA Jotsoma me ükongwange ngohnang. Tüo Literature Festival a taphei menyih shepupa Hornbill Festival wanghan jani taphei meja me taitam ja ne ngohnang. Writers Collective Kohima-e shengpu ngamok ükengnyu Through the Looking Glass, Traversing the Past, Present and Future she ngohnang. Tüo nyih nyih taitam a writers lan, academician lan, thinkers lan üne activist lan yoiyoi nyoi me peipu hei yoiyoi mongphapu kahtalan phei sho-o sho-o she peitamnang. Tüo taitam me yinjingpa üne ngaowante Consul General of Germany Kolkata Manfred Oster ipu a Nagaland Literature Festival jing elements hei aspect lan a yonge hengtamnang. Iye ipu a hatüowe mapu te ünyei ne a-an me peipulan aoyinne Naga khongtüp jeng me lintepu hipak, sha-apu hipak hei ngoikülak pheiju jeng me shinghupulan te jamkülak. Ngoikülak pheiju me okkema cultural exchange ngoh hama she Aster-e jutei pha i. Tüo nyih taitam me ülaolan atte book corner inaugurate ne mengpu, art exhibition and stall, book signing, literature hei politics lan jeng me tei ngaopu ngohyangki. Nagaland me menyih COVID-19 positive cases üla Kohima hei Tuensang me japong ngaiyangki. State me sha-a tu ngoipu mong me pongshei 32,130 cases, taopu yo me sha-a 122 active cases ngohnang. Hüyange state me hatüo tak me ye yipu üla nyit ngaipu sheye sha-a pongshei me tak me ye yipu-a 30,245 ngoiye ngohnang. Lintepu khonta 24 mong me COVID tak me lipu ja ngaipu phei, lipu-a pongshei me 683 ngoiye ngohnang. Hatüo All India Radio Kohima mepu ngaolan. Numan-e hatüo ngaolan-a teman YouTube channel AIR News Kohima me jai oklak. Rengma Hoho-e ipu-a, Tseminyu Subdivision mepu Tseminyu District üne linge ngailak jingne yupu me, ünepa iman democratic agitation me, iman-e sit-in dharna ngohlak. Rengma Hoho President Polim Deb hei General Secretary Sinhilo Tongsep-e ngaolan ja ngaipu me ipu-a, sit-in dharna ngohyang phei me hunger strike ngohlak. Tüo Hoho ipu-a, iman Tseminyu District jingne yupu jeng me sokali-e teipu kih-e yejepe ngaophen lingkema, tüo iman agitation lan-a ngohlak she mong shonnang. Tüo Hoho ipu-a, lintepu le 29 me, wokshepupa executive meeting ngohwante tüo House-e Tseminyu District jingne yuyangki, hatüo jeng me state sokali-e jaoshe-e shinge ngohnang. Iman-e ipu-a, üla administrative headquarter linge ngailak memorandum hei ütam committee report lan-a sokali-e wünne ange ngohnang. Jesu pupu lekeng üwangpa nyih me, sha-a-o Hindu ükhunglan-e yopnok ütamlan penne menge ngohnang she Nagaland Pradesh Congress Committee NPCC-e menglange i. NPCC President K Therie-e ngaolan ja ngaipu me BJP ükhung-e lingpu toishao hei Karnataka sokali toishao te yemeipu-a Christian khongtüp phei teiye yong kelak she menglange i. Ünyu Therie-e Christian state ja üne mengyange Christians lan shaoshi tampu me ompu sokali ngohlak-a wolakpa she i. Poet üne author Easterine Kire-e ipu-a, wangpeng ütam mong me Naga yejepu scholars lan-e puwanglam kuhpu ngaiye ngohnang. Hatüo me Nagalan jing kentei mongshapu hei puwanglam mutlei kuhyangki. Easterine-e hatüowa RCEMPA Jotsoma me ükongwangpu Nagaland Literature Festival hipak me iyangki. Iwa Nagalan-e Nagalan jeng me üwangwangpu nyanpu te üwangwangpe shushupu ke nyanpu ne mengyahpoi mongmeiye minyonge yahnang. Iye iwa tüo yeshupe iye nyanpu tinge nyanne yelak-a Naga kahtalan lai nyanpalan yoye nyanne yelak toishao ngohnang. Iwa iman-a sha-apu hipak ngohnang, lintepu juhei hipak phei happe shei tamnang. Tüome pheiju me shemei she shinge yah oklak jingne lai nyanpalan-e iman lintepu hipak me shinge yahnang. Easterine Kire-e ipu-a iman-e iman yoi jeng nyanang, üne teman Naga pungao jeng me lintepu hipak me pao shingpu-e pao i tampu te Naga-centric lens to chronicle jonyange nyanne yenang. Centre iwa India-e population stabilization okne she ngohnang. Menyih Lok Sabha me Minister of State for Health and Family Welfare Dr. Bharati Pravin Parwa-e janne nyanne yepu lai ja me iwa, nga shepupa National Family Health Survey me leiwa, wang 2019 mepu ta mong me total fertility rate-a nyi te shuye ye ngohnang. Ünyu hatüowa replacement level phei sheshui she ngohnang. India COVID-19 vaccine kahta crore 150 te phatam okne jangwante corona variant üla ngaipu-o juteih shangtamnang. Hatüo hipak me toman te jaipulan te okpu ne shonge vaccine yahlak jingne, üne mi ülaolan te vaccine yahne jamlak jingne inang. Nyashampu lamlam phei te woiye ngoiya, mask oya, kahta ja hei ja pa me feet 6 pa jai ngoiya. Yakhei, sheta jao shalak ükeng yu ne mengya. Covid jeng me nyinge tampu hei ngaolan lili shinge yahlak jingne, National Helpline Number 011323978046 hei 1075, üne State Helpline Number 1800345019 te menge ngaoya. Ngaolan shoipu ngaolan kenyu jam jai tamnang. Chief Minister Neiphiu Rio-e state sorkali-e person with disabilities lante wongnange tamlak she janyangpu jam jane i. Third Nagaland Film Festival Hornbill Edition-a Kohima me ükong wangnang. Consul General of Germany Kolkata Manfred Oster-a Nagaland Literature Festival üwangpa edition jawe tam. Sha toman-e nyuma Khojanu hei iman khunglokpu hem jaiya.